kita hanya ngurusin circle terdekat aja, yang penting si Mokanya kalau ada kesempatan manggung, that's it gitu. Kalau untuk urusan ke si fansnya itu kayaknya feedback dari mereka aja, jadi kita respon dengan apa ya, dengan intens sih sebenarnya responnya. Ini gue ulang tahunnya buat Teh Arina. Sebenarnya Teh Arina ulang tahunnya besok, tapi kita registrasi nanti ya. Ada event bias kayak surprise juga. Betul. Ada eventnya cocok. Ulang tahun keberapa ya? 35. Tapi Teh tetap imut kok ya, 17 tahun. Apresiasi lah buat ulang tahunnya Arina yang udah sempat datang ke Indonesia kan, lagi ke Indonesia, jadi ya kita surprise ya. Formatnya hari ini sangat berbeda, Moka ditemani orkestra, latihannya walaupun minim cuma 2 kali, tapi ternyata hasilnya cukup optimal ya tadi ya. Pokoknya saya senang sekali, banyak lagu-lagu yang terdengar menjadi 2 juta kali lebih keren daripada biasanya. Tadi acara itu keren banget karena jarang sekali Moka bisa perform bareng diiringi sama orkestra, dan buat kita ya ini satu karya di tahun 2013 untuk Moka. Dan kita sangat puas. Dari jenis lagu juga Moka kuat di swingnya, dan itu tantangan juga untuk orkestra supaya bisa menyatu dengan genre swing. Itu yang sulitnya. Kita kan dituntut buat ngikutin lagu asli Moka itu sendiri, yang udah jelas-jelas patternnya tuh beda dengan orkestra biasa gitu aja deh. Pattern-patternnya itu buat jadi tantangan buat kita, tapi alhamdulillah lancar. Walaupun latihannya sedikit ternyata okay lah. Ternyata persiapan dari merekanya juga emang udah lama, jadi pas kita masuk udah tinggal menyesuaikan. Sebenarnya ini mimpi album kedua gitu. Mestinya ini di album kedua ya keluarnya. Karena materinya aja tuh cocok banget untuk big band, orkestra gitu. Tapi malam ini cukup memuaskan. Saat ini kita belum ada target untuk album, tapi karya insya Allah terus akan kita bikin. Untuk kedepannya sih tetap lah musik harus berkualitas dan enak didengar. Yang penting semua bisa mendengarkan dengan enak, enjoyable. Bagus banget musiknya tuh, bagus banget. Kurang lama. Kurang banyak lagunya. Masih belum puas.